Евробертан кхеташоно ЕТА пачхьалкхеца магийна тахана дозанаш даьлла. Яц царлахь Оьрсийчоь а, Американ Штаташ а. Совет Ӏедал доьхча кхоллаеллачу пачхьалкхех цхьа Гуьржийчоь бен яц оцу могӀарехь. Магош ду Европан бертан дозанаш даьлла Алжирна, Австралина, Гуьржийчоьнна, Канадина, Мароккона, Керлачу Зеландина, Руандина, Сербина, Таиландна, Тунисна, Уругвайна, Черногорина, Къилба Корейна, Японина. Китайна доьллур ду Европо доза, нагахь санна цо шен дозанаш европахошна деллахь. Европан доза пачхьалкхашна деллар дийцаре деш хир ду хӀора шина кӀирнахь цкъа. Амма мехкаша шаьш тӀеоьцур бу сацамаш Евробертан юкъара кеп ларъеш. Шенген мехкашка кхача йиш ю цигахь баха бакъо йолу документаш долу Оьрсийчоьнан бахархой. Лелаш яц цкъачунна туристийн визаш. Оьрсийчоьнан цкъа а хийцалур воцу президент хила веза Путин Владимир аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен гонан кхеташонехь. Цунна гарехь, Путин куьйгаллехь волчу заманахь лакхара ирхенаш яьхна Нохчийчоьно, аьлла Кадыровс, ша махкахойн конституцин хийцамаш тӀечӀагӀбечу харжамийн бараме кхойкхуш. Кхаьжнаш тесна бовлуш бу тахана. Нохчийчохь дукхахболу харжамхой, 75% сов, чекхбевлла оцу барамах. Ткъа ерриг Оьрсийчохь селханенна кхаьжнаш бацара тесна 45% наха бен. 2018-чу шарахь президентан харжамаш хилале дӀахьедира Кадыровс, Путин даиман вита веза пачхьалкхан куьйгаллехь аьлла. Белла дӀабовлалц президенташлахь Ӏамагош ваьхна, масала, Югославин куьйгалхо Броз Тито Иосип, Туркменистанера Ниязов Сапармурат. Магасехь полицино дӀасалаьхкина гулам бахӀиттина бахархой. Иттаннашкахь гулбелла Нохчийчуьра мухӀажарш. Селхана шинарин дийнахь баханера тӀемаш дахар дохорах шайн нахана юкъахь баха бисина гӀалгӀай мехкан администрацин цӀенна хьалха. Полицино администрацина хьалха гулбала бакъо яц аьлла, цигара дӀасабаьхна нах. Амма ца битина юьстах кхечу меттехь латта а. Вовшахлетта полици а, гуламхой а. ГӀалгӀайчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин пресс-векалто харц ца йо полици мухӀажарех латарх йолу информаци, амма ца хӀоьттира иза хиллачух лаьцна тхуна комментари яла. 1262 мухӀажарийн доьзална петарш елла махкахь. Делахь Нохчийчуьра боьхна 481 доьзал бу рогӀехь буьсуш.